media akorte atum aphan ajok kanangkok alam ke lahenlo. Je alanglitum pen kenamduntang asa bagan Lahorijan lapen Nirmal Kumar Tea Estate ko. Lake Lahorijan Khatkhati adim si dolo. Chethangpik laso bagan ke Karbi Anglong along. Halaso ahut ningkan 25 dolo non alanglitum namdet pen bagan solai bom. Amatsi pan aningkan bagan kasolai sitame mane non hetjong monit atum hadak a-leader Molen Teron pu abang, Karbi Rong Barim pu amen ir pen kaprek kaprek a-Karbi atum aphan, komane aphan ke 10,000, komane aphan ke 20,000, lapuson si alangli si labangso alongle ehemphu ason chekrongsi nangli ke 10,000 apot, nangli ke ladak lo, nangli plot ke halapu Duarbagori pen kevang atum aphan abang 30,000 enlo, lake nangli plot lo, lapuson si alangli abang dak dalali akam bagan alongle ahemphu ason si nangchekrongsi nangkithilo, chojorlo. Aphai hisap dam-etlo pulote kuti abak soselo. Labangso a-plot along pen alangli rat atum aphan kachongthui pen kecho. Laso ajok kedamtang arni ilitum aphan Civil SDO along meeting ehanglo. Halabangso ahut Additional District Magistrate sitame nangpudunlo je nanglitum abagan along kopi apotsi encroacher atum pa-an kopine varetlo, nanglitum chesaphannon. Halaso ateng pensi atumi het ilitum SP sir lapen lapusonsi authority kedo-an Additional District Magistrate, SDPO lapen OC atum aphan isi information dos pidamsi pada pada ilitum methang pensi eviction chikuri posar pusi chikuri non pusi pada pada eviction chikurilo. Labangso eviction kachikuri ahut, labangso eviction kachikuri ahut alanglitum abang vangsi jakong pensi nangkachedan. Pu alangli Teron sangho alangliphan ta nangthenglamji lapusonsi threatening kakuri. Lasi Karbi hijan lapuson abang ke ningjejedet nangji. Lapen alanglitum ta chini je labangso abagan ahemphu lapen solai bom abang ke akehaipi Omphu Ingtipi pu alanglitum ta chini. Ta chini lor pen aphi alanglitum ta kopi intention si ladak kevang pen situation create tap varetlo. Karbi pu anong juno kopi apotsi van tap varetlo. Lapen neli TP abang nangpulo, labour atum kadokave arnisi Additional Magistrate ateng pensi bang kam cheklempo, lang charidun tha pusi neliphan ta family hoi pen neliphan ta nangchuning risi neli ta dunlo, langdunlo. Neliphan nangabok thu abang ke Congress leader ta dak dalal nangkuri Karbi ahem kephri dunpo. Nelitum ke Karbi ahem le kephri kali. Nanglitum si Molen Teron, nanglitum si Karbipi a-property nangkithi. Lake nangli methang ta chichini. Lasi labangso abang ke nangli ington melo. Karbi arat atum dak Diphu dophrong atum ta nangli along ko-ansi longle kachojor ma, lapen isivet alongle batai ko-ansi kachojor ma, la tame kachini. Lapen lapu-an jongsi ahok nelitum aphan jongsi dalali nangli nangkoi pulo tangte nangli mehai anuar pudam nangkokpo. Nangli ingjir amen pen long ko-ansi longle kejorlo. Dei, long ko-ansi longle kejorlo. Nangli methang chichini. Lasi nangli ladak bagan along nangpasiksak dun abang ke ington melo. Nelitum nangchuning riji abang ke. Athe labangso abagan ke nangli theklongledet tahai mane, ba penang amonit atum chininedet tahai mane. Sitame labangso abagan ke 2004 aningkan ahutsi laso abagan ke ICICI Bank atum auction alongsi la neli TP neli ke saidupo late Robin Brahmo. Alangli abang namdunlo, a-sale deed lahenlo. Notary pass pameka. Dei. Lapen ako labangso abagan, sa abagan government registered apotsi plantation kasolaiji aphan ta certificate lahenlo. Lapen ako factory ta do, nanglitum arlu lutlo pulote factory ta do. Lapen nelitum bangla ta do hadak. Lasi factory ta kasolai aphan a-license lahenlo. Omphu Ingtipi amen si dak dolaplo kadokave. Pulo tangte lahai kadokave akagos do-et aphi nangli dak kopi intention lo dak nangpasiksak dun nangji ke. Lake nangli ke pini penap ladak nangli jakong pen halahai chinine apa pun avepin atum aphan nangli chobai chongthui tangka cho-en pen nangli ladak pangnipo. Penap abang ke nang alanglitum aphan phlung phunsi nangli dak anu kaprek aphan kachojorji pu abidi. Lake kadokave nangli character ke akehai sir, CM sir ta chini. Lapen maximum hadak local a-leaders atum ta labang nangli character ke nangchini. Lasi nangli batai ko-ansi lapuson abidi langno mate bang alongle kithi pen kachojor nangli klempo. Ington melo. Karbi akhei luwok kali. Reset non ke. Nangli kopisi klem ma rat nangchini pameka. Lasi neliphan ason son. Oh, Congress a-leader. Latum aphan tame non masi nep nangji. Non mat beng nangji Karbi ahutur pu nangkebok. Neli konatsi Karbi ahutur lo? Dei. Neli kam nangli nangtheklongle lang. Pini arni neli political kedamtang BJP along tame ne kam klemdun. Neli kopine allegation do ma BJP along klemdun ta. Dei. Lapen non neli BJP chobo pen Congress along neli vanglo. Congress along vangdet sitame neli kopine a-illegal keklem kechokche neli do ma? Ave, sitame nangliphan ke nangthekdak ke mati. Amuka alongle cherai damdet, joborjos chojordet. Lapen loksi nangli, lapuson lok tong nangli, mane monit atum aphan pasung poma. Lasi ington ik melo. Rat atum nangchini tanglo. Lasi neli ahin jongjong pen nangchiningriji abang ke lahenlo. Hadak rat Molen nanglitum aphan mane hem nangpachikim toi. Ke Molen ke nanglitum aphan hem chikimon pu a-rights ajakong ave. Ahok lo, nanglitum achukim atum sitame, nanglitum jongsi akehaipi ahemphu along vang pen nangchiningri, o baido, nelitum aphan ta longle phelang ave, asapso nangpetang pon chomji ma. Te baido abang nangmatha tahai mane. Dei, ba nangpek tahai mane. Ta Molen ke nangkepek unji a-right ave mati nanglitum aphan. Lapen nanglitum ta poisa pidun nangne ke. Nanglitum ta circle office, department do, council do, dak vangra humri ra. Komatsi hemphu ma kopi a-status lo laso alongle. Lapen nanglitum chinilor pen le nanglitum choklemdun asonte pini arni nanglitum 1-2 toka chepanohok jok plarji apotlo. Thoi phak sitame, nanglitum aphan sitame la Molen along tangka kipidun labangso proof ta do, lapu ke 3000, pu ke 20,000, lapuson ke-en, lahai proof ta do, nelitum a-video ta do, nelitum nangpeklang iklapji. Lasi neli ahin pen jongjong abang ke lapulo, je nelitum ATP lo apot, baga, apne, family lo, family henlo, haladak nelitum a-property dolo, neli ta labang ke nangchesongdun nangji a-right dokoklo. Lasi la neli tipi abang le kadokave alam ako nangpethan thu iknang. Lamthe si nang-arju iklang. Amo pen Molen Teron pu haladak nanglitum aphan, nanglitum ke nangli mena la Omphu Ingtipi alongle pusi eviction kedamlo. Kedam pen voiphit ta alanglitum Molen Teron atum, Molen Teron pu atum nanglitum aphan nangchesong ke alanglitum hem kekim adim along kopine approve, kopine son do ma alanglitum along, nanglitum kachini ateng ke? Tar mane alanglitum abang ke mane joborjos si hem chokimlo. Lapen halabangso adim ke sa arong kedo. Sa arong kedo. Sa arong an tame JCB pen patong laplo, phur laplo, pathi laplo. Lapusonsi keklem pina. Lasi laso abang ke chokche. Labang ke bang kadokave hadak labour atum aphrang phrang pen keklem labour sarbura sarbura atum ta hadak do, halatum anta chini labang ke. Alongle dak ko-an lo non ma? Alongle abang ke ladak abang ke chu mane all Karbi Anglong sa bagan kedo-an ka-survey do. Halaso ahut a-survey ateng pen ladak ta survey damlo, departmentally si damlo. Ladak ta maximum mane 4000 plus abigha do. Both Lahorijan, Nirmal Kumar Tea Estate, duita pangrumpet pen. Non ma latum ke-capture ko-an bak, latum 101 bak dolo. Latum ka-capture. Ne don ko-an bak dolo latum? Adon abang ke latum pada hisap proof ateng pulo tangte don 30 ne don 40 ne kedo lo ma. Ante nanglitum aphan laso 101 ka-capture angbong nanglitum aphan lamthe isi nang-arju ma? Nang-arjuje. Nang-arjuje. Mane joborjos Alangli ke laso side abang ke pudam-etlo pulo tangte expert lo lake. Bang longle kithi ke. Penang ke nangli longle thijok tahai. Non alanglitum conspiracy kevan ke lapuson lo je. Omphu Ingtipi, amuka Peter Tisso, amuka Jiten Teron. Atum ke Karbi ahutun, Karbi hem si kaphalangno ke pu. Example neli nangpi-iklang. Neli ta Karbi lo. Nangli ta Karbi lo. Nangli longle, nangli dolo. Neli jongsi halaso adim nangliphan arjuje pin pen, neli hem nangchikimdet pote nangli pilo nangkeklem ke. Case nangpiji, eviction nangkuriji mati di. Dak ke bang aphan mane Karbi Rongbarim pu amen atumi atumi dikha si lake amahang ketheklang. Nelitum ke ha 2004 pensi labangso abagan kasolai pina. Dak ke Karbi Rongbarim ke ave. Lasi la Karbi Rongbarim pu amen pen rat atum aphan mane kapamanghu tap abang ke, labang ke ington nangji, labang ke chokche. Puni bang, bangso aputhak kopi tong pi nang. To la media ik atum aphan kechokha pon ni. Neli ahin choro parpiklo. Lasi neli keningjeji pu abang ke lapulo. Je atumi neli si toilo, la neli mu atum aphan, korpo atum aphan toilo. Je hadak Molen Teron atum longle kedokhor kam kethelo. Adang thepiklo. Mane mo aphi aphi ke un-edetji pusi neli si pulo, lasi latum chepaduk pen latum damlo. Amat Molen Teron abang ato dap la neli mu Robin Ingti pu aphan ketheng kechok lapen ke Jiten Teron la neli mu aphan, laphan kechok ketheng lapen ke baki khini lapu neli korpo aphan ta akehingno alam ta ningjepiklo. Lasi lahai ke alam kaningje along ke neli ke kroidun-ik-e, la Molen Teron akechokche along ke ilitum Karbi akhei nongno kevan puke neli amat ta lake neli ning hang-ik-e, lapen ke ha rong atok atok pen konat nat ne pen lahai bang keduk lone, keduk kelak atum lone, ma koson lone, lahai atum aphan chubai chukai pensi alang dak vanpo ladak pangnipo, idon along suri thomkep, suri ingkoi, suri phlikep, phokep pu lahai kerung pen alang lahai ke kerungji arai ta ave, lake alongle ta kali. 2004 January achiklo pensi neli hem asor si laso alongle kenamdunlo. 2004 pen pini 2024 an neli hem asor avedet pen setame neli hem asor kedo ahut ke neli hem asor si solai bomlo. 2006 March achiklo 5 pen ke neli hem asor avedet pen ke nonpu anta neli si solai bomlo, labour payment, staff payment kadokave a problem anta neli si pibomlo, pa solve bomlo. Lapensi non latum longle adokhor ke bare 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 lo je kipu nelitum ladak ke bagan alongle, nelitum lake nelitum me chonamdun alongle, public alongle lake, akhali alongle kali, ladak pen ilitum Karbi hejan ching charvo nangne, chubhong-ik nangne, chepaheno-ik nangne pu bare bare lo kipu kethan. Bonsetame Molen Teron pu abang nangarjuje chu kedamtang achiklo ko-an tarik miyong te? 13 tarik. 13 November arni ta tak magistrate along, Bokajan magistrate along hadak ta case atarik dam-iklo. Setame Molen Teron ke hadak nang-attend dun-ik-e. Ladak hadak nangke-attend dunji kali si alang ABC, ABC si ladak longle ke kadokhor monit kevan ko-an amonit lone ladak kevan si bang ko-an ha atok atok pen kevan atum aphan dak nangchinine, border area ladak ko-an lone kagundugur puchi ne pensi ilitum Karbi atum aphan kepadu kepadom pu abang ke neli ke lake neli ning hanghe. Lasi ladak kedo a-Karbi atum atok anu pen kevang a-Karbi atum anta la Molen Teron along pen dodunde ra alangtum chibuji noi, chini noi, lasi la chesai-et abang si kemelo neli ahin pensi neli choningrilo. Lahorijan Nirmal Kumar Tea Estate pu alongle ahemphu ke neli henlo, neli henlo, Omphu Ingtipi pu neli henlo. Lasi laso alongle pen ladak nangkedodun arat an Karbi atum anta non pini pen ke Molen ke lake illegal akam si keklem, lake laso akam keklem kechokche, itum longle kelongji kali si itum ulta abodnam lo pu chematha si alangtum chesai-et si kemelo. Lasi neli ahin pen la bagan amalik lo neli ke, lasi latum aphan choningri parpiklo. Lapensi la neli mu atum pini banghini areng keso abang ke mo tovar ebeng jongsi pine, gari accident ba pen mane le patong ba pine sonbak le jokhom mane le thengchok pu seta la Molen Teron pu abang ke adai che-envek nangji, majuk le jene seta la Molen Teron a-charge si je la neli mu atum aphan abang ke kechoklo kethenglo pusi neli abang ke la isi abang ke Molen Teron inut aphansi neli abang ke suspect vetpo, lasi lake longle akhali kali, neli henlo amalik binong lo, Lahorijan Nirmal Kumar Tea Estate puke, sitame non la council along case chedanbom pu abang ke neli Naga atum pen kile neli hem asor kedo ahutsi mane ajirpo pu amat. To nangta non ne kedi nangbong nangta, ne tha la labour payment kedorde aphan asap sup nang finance un tha mane neli hem asor thilot amatsi non ke alang amalik kechekrongji aphansi ladak neliphan nangthibom neli, neliphan arloso pu mathasi latum nangcholangrok pensi neliphan nanglangplot pensi latum neliphan laso alongle Naga atum nangkethi, belek ajati pen neli kecharvo ta kali, Karbi akhei pen ta kali, belek akhei pen neli kecharvo ta kali, lasi la Naga pensi pining pen 21 years anlo neli laso case chedanbom, bonsitame neli council along ta choningripiklo, je Naga atum nangchenekpiklo neliphan ke, adom nangkipi pen ne kechenglok, nangthupetji nangthakpetji, ba, akeheno alam anta neliphan ke nangthu-etlo, lasi laso case ke pajutnoi pajutnoi puta neli ke choningripiklo akehai, mane CM sir aphan ta neli chetonglo choningripiklo, lapen ke Tensing Rongpi Joint Secretary aphan ta neli choningripiklo, aphong aphong a secretary kevang ahut sitame neli choningripiklo, bonsita nonpu an sita neliphan laso case nangpajutpipelang, pini ke Molen Teron atum neliphan, nelitum aphan nangkechok nangketheng, ladak video along ke-upload, social media ke-upload, lapen Facebook along, YouTube along ke-upload an sitame lake gotei fake pusi Karbi Anglong arat atum ke, ilitum Karbi atum ke ladak pen buji iknoi, chini iknoi, lasi pini pen ke neli choningrilo Molen Teron ta, la neli longle along sa arong kechor kechorsi, alang ladak hem kechikim, bang keduk kelak atum aphan ladak pen kepalu kepalom pensi ladak kevansi alang nangkebi, lapen ke pini pen apara ke sa arong kechorlo pulote neli ta dojoijelo lake, non chortanglo chortanglo chorpiklo, lapen ke JCB pen ta pasurpiklo, lasi non kedamtang pini pen apara ke Molen Teron illegal akam keklempo abang ke, neli abang ke langdingdelo, lasi neli abang ke la neli mu atum natne le khotnadet pusitame suspect pamelo neli ke pini pen ke Molen Teron si neli mu atum aphan ke kechok ketheng ba lason puke neli mek angden amat kechok ketheng amatsi mo hetjong ta Molen Teron atum aphrang chok-et ta ako neli ingno neli thengno amat ta neli mu Robin aphan kechok khaibong pen aning along ketok, lahai neli arjap lun, neli ingno amatsi kechoklo, neli ingno amatsi kethenglo, lasi lason akechenek, lason ke ilitum Karbi Hejan pu abang ke, pini pen apara ke neli ke kroidundelo. Neli Lansing Tongko, pare, kison neli mu papaningje na. Chala isi, Molen kipu alam do, hala nanglitum alongle la four lane kepon do pu bon, ladak alongle binong ke nangli kali pusi pu hala komedi, hala compensation ta hala pele pusi kelong, pu laso alam kini do, laso aphuthak ko-an. Kali labang ke neli lam klarang pikdetpo, je Naga pensi labangso bostu a-case abang chedan-ikbomlo. Ningkan ko-an ni pen pusi chedan-ikbomlo. Naga aphan abang ke, pele keje aphan abang ke, Robin Brahma dobom ahut si temporary finance secretary pekponkok. Halabangso temporary ahut, temporary finance secretary pekponkok ahut si, alangli abang hadak pensi phaida ulai, mane bor-ilo je, alang kacheraidetji aphan. Lasonsi alangli bor-ibomlo pini arni anta. Setame High Court pen already order nangpale-etlo Autonomous Council aphan. Athe dak ke council dokok apot longle phelang ke daksi judgment final kuriji. Apotsi High Court abang ke alo nangpa-etlo, bonta me Autonomous Council pini arni anta kagos choklap kadokave choklir anta mane judgment abang ke, verdict abang ke pi ke det. Lapen ako judgment sulibom, nanglitum tame chini je case dobom alongle ke kosonsi compensation kipipo, kopi aron lo. Aron amatsi ave lake. Whole check nangji ke mati dei. Bonta me dak ke kisuman atum langdamlo pulo tangte, kethe kiding atum tame involvement dobom pusi nelitum ke kamatha. Lapen isi abostu abang ke clear ilitum chini un je arjulo pulo tangte alangli tame nangchethan det athek. Halaso ahut, halaso area Dimapur bypass lapen Kala abang ke akehai sar Michael Timung. Alangliphan le arju pusitame alangli nangthan ta thek. Sitame neli kachini ateng pulo tangte alangli nangthanji abang ke monit toilo, spot inquiry, amat labour atum ahemphu pele keje pu amatsi pele aphan pidetlo pu. Te lake establish ave, pele kenam sale deed doma. Dei, pele factory license kasolai a license doma. Plantation kasolai a license doma. Dei, thangta ave. Lapen ako case suli voi adin ke kosonsi Autonomous Council kopi a-act pensi compensation kipi thekpo. Case pajudet tha, verdict pidet tha. Labangso aphi le komat ma verdict kelong, ma ma judgment kehai kelong, kagos choklim abang namjari chot mati non lake. Mutation case chot mati. Mane original patta ke non ta amen larle lang, Anamitra Ghatak pu atumsi dolang. Anamitra Ghatak atum abang ke choyor daro Horniman Tea Company atum aphan. Horniman Tea Company atum abang solai un-esi ICICI Bank pen loan cho-endetlo. Lapen ICICI Bank aphan Horniman Company atum abang poisa chivoi un-edet amatsi ICICI Bank atum abang Horniman Tea Company aphan seize detlo. Seize det pen, pen aphi ICICI Bank abang ke public auction pidetlo abagan abang. Halabangso ahutsi jo, non la neli saidu asonlo, karlidang Robin Bromo abangsi amethang atangka chepangrumsi contract si keklem halaso ta chepangrumsi namdunlo. Lasi kadokave akagos ta non chokla. Lapen case suli voi pute pipedet nangji ke mati dei. Lapen High Court ke already nangpi-etlo. Je within 10 weeks, mane necessary document hangra, verdict pinon, judgment pinon, pinon, bonta me kisuman dak involvement do, political alam do. Mane ke hoitu Naga pen tangka cho-en bom ajoine ta haipo. Dei, o mane abang ke, o amuka aphan kelang selet laso ajoine ta haipo mane. Setame tangka ke whole check si do. Lapen pi pulo tangte lake Autonomous Council atum kopi pusi kipi ma, laso tangka ke chepapleng nangji. Nelitum demand abang ke lalo. Acha, hala Molen pu pamon atum pulo longle longle jor pu. Alangli long ko-an adim si longle kejor ta dalal alang laso puson keklem dun mana atum paklang theri ma. Mane Oh, labang ke non abang ke akagos amokha abang vanvedetlo. Setame maximum hadak local atum aphan le arju setame. Jeba nanglitum mane spot inquiry le nanglitum damik setame media ahoi pen. Say for example dei. Alanglitum tame nangthanji. Hadak along Amarbari atum aphan le nanglitum arju setame obviously abang nangthandunji. Je laso monit ke dak longle ta kacherai aphan bor-i. So monit ke dak longle. Pada vet ta haladak OC, Khatkhati thana along tame officer atum ta nangpu. Are long ko-ansi so monit longle kechar. Angton Khatkhati tong cherai det ko. Cherai la mo to. Bonta officer atum ta aning nangchepathidun lang. Lasi lason amonit aphan ke mane ingsai nangkok pusi officer atum ta nangkipudun. Ante neli la longle jongsi alanglitum abang dak dokul bor-idet, do bor-idet pute nanglitum kopi action enji? Nelitum ke lake action enpo lake ingtonik-etlo. Kile lake bagan alongle, neli longle, nelitum ta kechonamdun. Lasi la Molen Teron aphan ke nelitum ke ladak ke longle pithekthe, lasi rong asor aphan ta neli mo pen ta bare bare laso alam si kipulo, lasi lake chesai joi memu Molen Teron ke dalar binong lake, lahai atum aphan abang kechobai pensi, lahai atum ke pa dak kevan. Lasi lahai atum ta neli ahin pen ke choningrilo, lasi chesai joi memu. La Molen Teron ke illegal akam si keklem pura chini, kadokave ta chinira la chesai joi memu. Lapen do kisuman mane methang Karbi atum he. Mane je netum ta Karbi apot nangli alongsi nang support dunpo pu kipu atum ta do, rat athengno pu ningje kong. Bonsitame alangli along vangve. Ako vangve si neli ke Omphu aphansi support chodokhol bom bor-i bom. Jo lason ta do. Lasi nangcherapdunji abangphu pulo tangte vang-o chingki dak-o lang ren. Alam abang ke. Sitame a permission nangpipe pulo tangte nangli klem bor-i deri. Lake aron namde. Nangli ahin pen. Isi pu. Tangte, nangtum ya pen kevang apot chorolo. Neli kaningje pu abang ke lalo, ason kaprek ke pu neli nelitum ningjelo. Si neli kaningje pu alamthe abang ke lapulo. Pini neliphan hadak Khatkhati Bongrung Bosti Molen Teron pu amonit abang neliphan neli chithok along nangtum chom pensi neliphan nereng nihu nangkepaso, lapen pu neliphan ta lapu-an ta neliphan nangtheng do. Lasi laso alam neli kipu abang ke alangli neliphan adai nangji nangji. Neli dampri dampro kedam tovar nahok le dam pusitame neli ghotona pulo tangte alangli Molen Teron abang neliphan adai nangji nangji pusi neli jongdam. Wan helo neli. La Karbi Hijan longle pu amen pen penan alam latum pini dolo si Karbi Hijan pu amen pen kopilo nangtum pi? Ahemphu ke Karbi lo. Ante kopi kam lo Karbi aphan apasung nai kan? Longle ingchi nangnelo mati ti ahemphu Karbi pulo tangte. Vang nangnelo ke mati. Kopi apot Karbi aphan nangpasung? Kopi apot nelitum aphan nangpasung? Lalo alam abang ke. Chini lor lo mati. Ahemphu ke Karbipi si solai bom. Kote kopi kam si Karbi aphan nangpasung nanglang? Alanglitum abang ke hoitu behind. Naga ne komane pensi alanglitum abang ke tie up do tahai mane. Non amuka atum ahemphu atum abang ke Karbi aphan si nangpasung pu. Ahemphu atum ke hadak dolo nangtum aphan dak chotiki non, cho-e non, chosom non pu hukum nangpipe mati. Ante Karbi alongle lo pu abagan lo pu chini lor aphi kopi kam si nangkapasung mati. Nelitum le pasung kali ke. Nanglitum si nangkapasung ke mati. Lasi lahai abang ke rat atum tame mane manghudu nangne bangso abang ke. Ahemphu nanglitum office along le nanglitum dam-iknon, humri dam-iknon, hala dang amatsi dolaplo, lapen pune magistrate office le nanglitum dam pusitame, ba ha sa company along le nanglitum dam pusitame, abagan ahemphu hadak amen dolapji, lake nanglitum chinipo. Non la dokol adim along kopipi arong lo atum kephalangno ke la? Latum sa arong phalangno lo, main ke hadak ke sa arong mati di. Sa arong si latum phaino laplo. Anke labour atum abang ke mane chiklo nangplenglo, hopta nangplenglo pu tangte salary pinangji. Dei. Pulo tangte sa arong pu nangpaheno dunchot. Anke hala pu nelitum case ta chedan bomlang. Pulo tangte lake totally Karbi akevai aphan si nangkacheneklo. Karbi jongjong aphan si nangkacheneklo. Ivi nangkachongsiplo labang ke. Lasi ning dukpiklo, lapuson mane bidi langno pen. Karbi Rongbarim pu amen ir pen Karbi aphan nangkapasung abang ke ning dukpiklo labang ke. Te haladak non la jitu Teron asangho atum kadokhol ke 100 bigha dak do pu. Kaprek adim nanglitum alongle along kaprek aphan amonit aphan kapado ason do ma haladak? Kisuman apart mane pu TP pen mane list kipi lapuson do. Sitame mo hajong alanglitum pipilo ne kapaklang do tahai bon. Sitame maximum ke fake document pen paklangsi. Jate mane netum abang public a-sympathy long nangpo, Karbi a-sympathy long nangpo. La netum adokhol abang ke longlok nangpo. Kadokave Karbi asara atum ta ekdom ba kalanglo, alanglitum si ahoklo pu laso a-sympathy kechodro aphansi pipine bonai ta bonai phrusi latum paklanglo. Lalo, lapen isi hini alam karjudun long ke do je alanglitum ta bang aso aphansi longle pi pu alamsi do he. Laso apotong alanglitum kali. Pithilo ma pu alamlo. Ante simple alam. Alangli mehai ke bang aso lo. Dei. Bang aso ko-an lone apiso amen pen Molen Angjirpi amen pen bang aso aphan chojorpiklo. Pi apot rat langprong. Kali mati. Neli longle pulo tangte neli ke list ke pilong mati. Kali mati. Kalang. Chojor ke longle. List ke pilong. Ningkan pho, ningkan kep, lapuson list ke pilong. Bahara chuthai bom pu. Lake. Neli rights mati di. Nelitum rights do lake. Alanglitum pulo mane eviction ta nangchonghu pusi, nelitum nang eviction. Eviction ke klem ta eviction kachonghu. Ke ahem, ante kadokhol la kanghulo he. Dei. Dokhol ri, dokhol ri pu kilut kecheng pen tame hadak labour atum ta pudunpiklo. Manager aphan ta pu, manager aphan dak ma nangpiblamji nangphan.